Jenis mesin ini beroperasi dengan sistem turbin dan kompresor melalui poros yang konsentris. Kompresor terhubung ke turbin tekanan tinggi melalui poros tekanan tinggi. Sementara turbin tekanan rendah terhubung ke rotor helikopter melalui poros rendah. Tekanan rendah. Dengan memutar kompresor, udara masuk dan melewati bilah-bilahnya, yang menyebabkan peningkatan signifikan pada tekanan dan suhu udara. Peningkatan intensi saat gunakan kompresor sentrifugal meningkatkan efisiensi kompresi. Selanjutnya, udara terkompresi diarahkan ke ruang pembakaran bahan bakar disuntikan. Campuran udara dan bahan bakar terbakar, menghasilkan gas bertekanan tinggi. Gas-gas ini mengembang dan keluar dengan kecepatan tinggi sehingga memutar baik turbin tekanan tinggi maupun turbin tekanan rendah. Hal ini memungkinkan lebih banyak udara masuk mesin, menciptakan siklus operasi terus-menerus.